Belai kheno tungphla laijak Sutamura bazaro, tini BJP bodolok Sutamura bazaro bazar soba khlai tini o Tipra Mothani themrang bodolok thangwi swbai sukrub laikha. Aro thangwi manjakha BJP ni GS Bipin Debbarma tei logi o joto adong soro bahaino manjak baikha. Omo hai kheno bwskangni chongbari gana rwk gana rwk choprok laima bo bangrwk bangrwk. Tini BJP bodolok Sutamura bazaro bazar soba khlai tini ono themrang bodolok bai choprokjakmani mangpili. Naitoni choi kwrwi chini mangpili o. Bishesh khainai, Churilam Bidhan Sabha ni bisingo kaisa je Sutarmura bazaro, oro je chini bazar sabha, o bazar sabha no kitingwi miya chini onekta kormi rok oro program o se phaiya kol, mane borok se koyekjon se phai, o somoy no hothat sa phainai o jagani kichu Tipra Mothani jara usringkhol bahini hinjaknai borok phai hothat sa oro phainai chini chair table bibhinno chini kormi rok no bunani tongnani borok riphirik kha, meeting se suru wngya kho. Just phai drop phai tongo o somoyo. Borok obo hai khe phaina o jaga o butok satok khainai norok nukha na chair table rok ekdom tos nos khe swbai kwlangkha. Chini kormi rokno bunani tongnani borok hamla khaina bagwi phone khai humki ri tongkha. Ulta chini kormi no phone khai swngwi tongo. Obo khlaimani bahai nangkha rok hinwi swngwi tongo. Abo tamoni ingit ba? O ingit wngkha ekta borok kirimani. Karon borok saimano jotono je omo hai khe khomota dokhol khaina thangkha bui togwi nok huk swbaiya kunui borokni hamla hut juti khainai khomota dokhol khainani chesta khai tongo. To kajei abo sadharon apamon jonogon 2026 o jobab rwano aboni jobab. To chwng Bharatiya Janata Party chwng borokni bagwi samung khlainani je ekta naharmung uansukmung Modi Manik Saha jini netritwe o chwng agami dino sorkar baino borokni bahai khe kolyan wngnai jono, mane bahai khe jono kolyanmukhi chwng swnam manai obono chini ekta nahar. To abai khe hamla hut juti abo kuno bhabe chwng gosina harmaya, aboni bagwi chwng tini kaisa jela ebong mondol rajyoni hoi tang phainai chwng kaisa oro porjobekhon khaikha ebong obossoi chwng jara o ghotona ni songo jorito tongnai borokni mungwi FIR khainai chwng oti sottor bono arrest khainani bagwi chwng obo khlainai ebong bishesh khai chini kormino je borok rok phone khlai humki dumki rikha abo kebo rehai magalak number soho jotono abo thana o notify khainai chwng FIR khai rijaknai tini bisingwi. To abono chwng Chief Minister no bo concern riwi jate oti sottor arrest wngna bagwi chwng abo kok sanai. Tini norok je dol saka je chopropjakmani Sutamura simiya. Agi bo nukjakha Khumulwng, Mandai, kwbangma jaga chopropjakha, obo hai rok twi norok tam salai. Ekta no abo je borok kirijagwi tongmani karon wngkha BJP borok nukha thangnai 6-7 mas ni je bisingo jebabe kaisa BJP ni flow kai phaikha, jebabe BJP kaisa growth wngwi phaikha, bishesh khe ADC elaka o, abono borok kirijagwi thangkha je BJP je flow cholwi tongo, o flow o borok tei khomota romwi narwk maliya. Mane BJP sorkar phaisina abo borok bo 100% gosoi narwkha, aboni bagwi borok jagai jagai hamla hurjuti khlainai, bahai khe o jaga Tiprasa bai Tiprasa no bulai rimanai, bahai khe Tiprasa bai Tiprasa ni nok soksai rimanai, bahai khe BJP ni party office no hor rimanai, abo kaisa borokni ekta chesta tongo. To abo kaje kuno dino abo borokni gundagiri bai sofol wng glak, ebong Bharatiya Janata Party borabor itni jobab pathor bai rina ringo, chwng aboni bagwi prostur bo tongo. Chwng naio, chwng alliance jut dormo palon khai thangnai, kintu jut dormo ni bisingo jodi abai khe hamla hurjuti khai khai, chwng kuno jaga rehai kebono rigla. Tongo norok kwbangma jaga joining khairima jaga fake joining ba tatal joining khairima hai. Abo tele tam phirwng rwnai. Abo belai mani kothok kok, he, o je question abo mani question se mani kothok kok jago ang bai khe ba jara fake joining ba proxy joining hini jara abono press meet khai tongo ba bhason ri tongo. Fake joining se hwnkha khai nwng abono twi tamoni bagwi aswk kirijagwi tong ba? Tamoni bagwi aswk matha betha ba? BJP je fake joining khaikha ba BJP ni bisoi wngnai. To o fake joining hinwi ulta press meet khlai basono borok nijino niji se borokni mane prochar khai rikha je borokni yago borok kwrwi, aboni bagwi borokni ekta kirijakmung ebong abo kirijakmungni pasapasi ekta borok lachijagwi tongo je jonogon borokni logi kwrwikha. Aboni bagwi jagai jagai borok tamsa mukhyamantri fake joining khairo, rajya sabhapati fake joining khairo, kwbangma bai khe blame khainai borok chini Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma jino, chini kwcham MP no bo bibhinno jagao borok hamla hojjoti khai tongo. Chwng norokno nukha, chwng borokno apekhe hamla de khai ba kunu jaga borokni program banchal khainani chesta khai ba Tipra Motha rok BJP ni joining khai sama pore BJP kunu press meet rok khaimani nukha fake joining hinwi. To chini abo hai kunu ubo kwrwi. Dol jeno borok hamjak khlai mano. To aboni bagwi chwng kebono palta counter je abo fake joining hinwi chwng kunu barta riya thaya. Karon tang hwnkhe borok barta rimani karon wngkha borok logini borok phaikha khe jonogono to romwi tongna nangnai bile borok. Jonogono romwi tongna bagwi borok tamsa borok logini borok thangya abo fake hinwi borok kaisa fake hwnkhe o borok aswk hajar hajar borok borokno phai. O borokno khe chwng yak bai robot hai khe tangwi o borok rokno. Abo belai mane unfortunately question abo.